ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯔꯃꯣꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯖꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯩꯐꯝ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯂꯥꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯅꯔꯕꯅꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯖꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯕꯥꯏꯕꯜꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯏꯕ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯄꯟꯗꯨꯞ 11 ꯄꯗ 16 13 ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯂꯦꯞꯄ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯊꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡꯕꯨ ꯎꯁꯨ ꯎꯖꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯁꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯗꯨꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯁꯤꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯃꯛꯀꯤ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯊꯤꯖꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯖꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯍꯔ ꯑꯃ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯥꯃꯦꯟ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯍꯔ ꯑꯃ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯗ 16ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯕ꯭ꯔꯥꯍꯝ ꯏꯁꯥꯛꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯋꯥꯁꯛꯄꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯋꯥꯁꯛꯄꯤꯕ ꯂꯝꯗꯨ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯁꯛꯄꯤꯕꯗꯣ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯎꯖꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯋꯥꯁꯛꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯅꯤꯖꯕꯁꯦ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯗ 14 ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯋꯥꯁꯛꯄꯤꯕꯗꯨ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ hꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯐꯝꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯛꯇꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯃꯗꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯖꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯥꯎꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯗ 15 ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯕ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯕ꯭ꯔꯥꯍꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯏꯁꯥꯛꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯕ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯧ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯁꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯥꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯥꯏꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ
nupi aduna haidi isaki mau oigadaba nupi aduna maga loinana chachi haiba yadrabasu karisu kaide adubu isakpudi puba yaroi maramdi aibu isorna mafam adudagi kauthorakrabani asumna haikibani maduda amuk hanna ayya amasung ayyi charon suronna di hallaroi haina manai haidi manai aduda Abraham haibani ayya amasung aygi dharabu mahakna wasak piba lam aduda nongmari soidana pubigani haina wasakrabani asum haina Abraham na magi manai aduda haibani aikoina khangi madudi wasak piba lam aduda mausi amasung Joshua gi matengna yaukhibani aduna amuk hanna hanbagi khudong chaba phanglabasu Abraham na di hankhide asumna isorna wasak pibadu da chena lepa singa se iraiba pu thijabani maduda chatna naba khaurang jabani amuk hanna ninghanna duna thadok lamlaba leibak aduda hange hana khankhidabani ngasigi Christian singnadi taibang panbagi afaba chawkhatba harau nungaiba pambadagi sel pambadagi ninghanna duna thadok lamlaba posak sing aduda amuk hankiba mayam amani ngasi ekhoi irakta thogal tawramba evangelist oina pastor oina leiramba orabasu member oina leiramba orabasu taibang panbagi harau banungai ba sel pambadagi Jisu Kristo bu thadok lamlaga hankiba mayam ama yauri bani mina thagat piba mingchat pamba sel pamba aduga aibu yaramdaba nungsiramdaba sing aduna nungsibiba yabibagi maramna amuk hanagi mafam aduda hankiba mayam amani aina haijaning badi adugumba matam aduda Christian punsida hena chawkhat kadoba matam aduda nang aina thadok lamlaba mafam aduda amuk hanna attraction oiba se msi awabagi masakni aikoi khuding mangna amuk hanbagi khudong chabadi phangba yai adubu aikoi ninghan naroshi haiba se aina haijaning bani Ishwargi wahi sinadi hari makhoi singado amung hannanabagi khudongjaba phanglabasu hankhide phangdriba pot udriba pot adubu ubagumna phangbagumna makhoi singado harauna leikhibani ireibak adu tabu thijaduna madu tabu ngaijaduna makhoi khangkhibani awaba mayam ama makhoi khangkhibani aduga amuk pada tarataruk asida haibase makhoi singaduna hena phaba mareibak haibadi sargagi oiba adubu khaurangjabani marupsing aikhoigi nungda kanna khaurangjaba sikarino kari wafamdano Christian oraga kari phangba pamlibano ina khunba pamlibara mingchatpa pamlibara sel pamlibara aduna aina haijaning badi taibang panbagi oina khaurang liba pumbase kanataba aremba ngaktani karigumba nahangna Christian ama oina Jisu gi matung inba ama oina sargagi oibadu setke thawai gi oya punchi marel adu de hinge haina khallagadi sargada ishor ga loina lomba naidana harawna leige haibagi khaurang jabadu adom gi pukning da leirabadi hariba asigumba sing asida khaurang jariba mioi sing adu gi damak mapu ibungana ai ishorni haina haibada aikhoigi ishorna makhoigi maramde ikaide haina haibani ishor masamangna Abraham Isaac Jacob gi ishorni haibade ikaide haina haibani masigi matang asida aikoi khanthaminasi aikoi isa gi ming panduna yengsi nahaki natraga mahaki ishorni aigi ishorni haiduna yengsi aikhoigi thajabadu makhoigi duga manaradra aikhoigi khaurangjabado ishorna pambadu oiradra matang sida hariba mioi singna asigi ishorni hana kaubada ishorna makhoigi maramda ikaidabagi maramna makhoigi damak ishorna shahara ma thaurang tobire hana hari madugi shahara aduda aikoi pumnamak chatkadabani aduna thajaba aikhoidi matam pumba aikhoigi asengba yum aikhoigi mafam adubu aikhoina thijagadabani aikhoina haidi lomba naidana leirugadaba mafam ado madu aikhoina thijagadabani taibang pansi aikhoigi yum natte arepa natte bible na haidi leiriba uriba pot pumba maisana sodoktuna mangkhini sarga amasung prithibhi ase che konsinbagumna konsinlaga mangkhigani nongmadi ishorgi anauba prithibhi anauba khusem ama leirani ishorna magi oiba mi singbu nongmadi maduda pubigadawri masigi khaurangjabasina nahaki nungda langtaknaribra masigi asengba
इरेबाक थीजरीब्रा हाइरिबा मफम अदुदा असेंबा नागरिक परमानेंट सिटीजन अदु कनाना ओइगनी मदुगी मतंग अखोई अमुक येंगसी इब्रिया पदुक 13 की मापन अमसुंग 10 असिदा ईश्वर की वाहिना असुमना हाइरि थाजबना महाकना महाकमकी लम नत्तबगुमना वालेपगी लमदा लमलानबा ओइरक्तुना वालेप अदुमकी युमलेप चरा ओइमिन्नबा इसाक अमसुंग जाकोब कर लोइनना फियुमदा पाले मरमदी महाकना युमफम लैबा ईश्वरना सासु साबा सेमसु सेमबा शहर अदुगी दमक नाइजरमी मिसिरबा अदुथि कदम मापन असिदा अखोइना उबसे अब्राहम ने इसाक अमसुंग जाकोब कर लोइनना बोर फंगदोबा मफम अदुदा वासक पिबा लम अदुदा मिरैबाक मचागुमना युमफम याउदबा फियुमदा लैरमी हैना हाइबनी अदुगा ईश्वरना सागतपिबा होंगबा नाइदबा ईश्वरना सागतपिबा होंगबा नाइदबा युमफम अदुबु महाकना नाइरमी मरम असिना अब्राहमना ईश्वरगी बोर ईश्वरगी थौजाल फंगद्री ngैदा अरेपा होंगबा नाइदबा युमफम अमत्ता महाकना थौरांग तौखिदबनी ताइबंगपान असिदा हिंगलिंगै मतमदा अखोइना मखल मखलगी अपाम्बा कयाना अखोइ पुनिंगदा थबक तौरगी करिगुम्बा मतमददी मिरमदा लैरबसु मिरम अदुदा परमानेंट सिटीजनशिप ओइरगे हैना खनबा मयाम अमा यावरिबनी ताइबंगपान असिगी मफम कैदा ओइरबसु अखोइदि लमलानबनी असेंगबा सिटीजन दी सर्गगिनी अखोइ से सर्गगिनी मदुगी दम अखोइ कन्न होनबा ताबनी ताइबंगपान असिददी अखोइ विजिटर गी वीजा पाइदुना लाकपगुम्बनी मदुगी वीजा अदु था अमगी नत्रगा चही अमगी नत्रगा चही कुनगी चही कुंथ्रा यांखै हुंबु हुंबुत्रा फावबगी सो अखोइ ओइबे याय मसी यामना तेनख्रबा मतमनी मसी अखोइ निंगसिंबा फै अब्राहम नदी फियुमदा लैदुना टेम्पोररी ओइबा पोट ngakta थौरांग तौरगे हिंखिबनी अखोइदि ताइबंगपान असिदा तौरिबा खल्लिबा पुमनमक असे परमानेंट गी दमकता खल्लगा तौबनी असुमना हारिबा मखोइमकी मरैबा थिजरी हैना बाइबल ना हाइबनी अब्राहम ना फियुमदा लैबा हाइबसिना ताकलि मदुदि ताइबंगपान असिदा खल्लिबा तौरिबा थबक खुदिंगमक अखोइना तौरिबा थबक खुदिंगमक असे अरेपा लैतबा ngakतनी हारिबसि यामना अरुबा वाफम अमदि ओय अदुबु थाजबसिंगी दमक्तदि अरुबा अवाबा अमत्त लैतबनी मखोइना खल्ली प्रभुना मफम असिदा लैहन्निंगबा मफमदा अखोइना लैरगा ओयहन्निंगबा फिबमदा ओयहन्निंगबा मवोंगदा अखोइबु थमलबसु अैगी मतमदु यौरगा अैगी असेंगबा अरेपा लैफम अैगी इरैबाक अदुदा चखरगा लोरे हैना मखोइना खनबनी मफम असिददि अैदी लमलानबनी असुमना मखोइना खल्ली अखोइगी असेंगबा मफम अखोइगी इरैबाक अदुबु अखोइना थिजबा ताइ मदुबु मतम पुंबदा खौरांगजबा ताइ ताइबंगपानबाबु खौरांगजबा यामना पामजबा मीना अदुगुम्बा मीसिंग अदुना इरैबाकु थिजबा हाइबसे ओइथोक्तबनी मखोइगी पुकनिंगददि ताइबंगपान असिदा मरु ओइना खंदुना मसिदा असुम लैरगे हाइना लोट की नुपिनसु सोदोम अमदि गोमोरा से यामना फबलम यामना नुंगाइबा मफमने हैना खनखि अदुबु हारिबा मफम असिदि पाप की थबकना नमथीरबा हंगोइरबा मफम अमा ओइखिबनी अदुबु लोट की नुपिनदि मफम अदु यामना नुंगाइबा मफम ओइबगी मरमना मफम अदु थादोक्तुना चनिंखिदे महाकी इमुंग मनुंगना सेमगत सागतखिबा मयाम अदु थादोकनिंखिदे सर्गदुतना मखोइगी मखुत पाइदुना चिंगथोकपा ताखि अदुगा हन्ना येंगनु मांगलोमदा असुम चेंखतलो हैना हाइबनी मतांग असिदा हन्ना येंगनु हाइबसिदि मसि करिनो मसिदा प्रभुना हाइबसिदि नखोइ मफम असि थादोक्तबा यारोय मफम असि नखोइगी असेंगबा लम नते मफम असि नखोइगी दमक टेम्पोररी नियन हाइबनी अदुबु लोट की नुपी की थमोइनदि मागी युम इंखोल लम तो अदु थादोकपगी फजखरबा शहर अदु थादोकपगी अवाबा नुआइतबना पिक थलम्मी अमुक्तदि हन्ना येंगे खंदुनि येंगलोबदा लोट की नुपी अदु थुमगी मपई ओइना ओनखिबनी
aduna marupsing taibang panbabu kalakpanadi ireibaku thijabase ngamloi lot ki imung manung nadi yam na harau pham thokpani sargadagi sargadul lagduna magi imung manung da thungduna makhoi gi makhut paiduna kanbina na baching thokpi bani prabhuna amuk aikhoi gi mangkhiba pumnamak amuk hanjilhanbiba ngammi haibase makhoina thajaba ngamkhide makhoigi hojik mangjariba aduta asum uduna maduta khanduna makhoina laikhibani aduna anishuba korin pandu mangagi pada amadagina mari phawbase masida ishorgi wahina kari hari habado ikhoi yengsi anishuba korin pandu manga pada amadagina mari phawba asida haibase maramdi aikhoigi phigi yumgumba leipaki yum ase tumkhrabadi khutna sadaba ishordagi oiba lomba naidaba yum sargada aikhoigi lei haiba aikhoina khangi maramdi sargadagi oiriba aikhoigi leifamna phigum sechanaba khawrang jaduna asigi manungda aikhoina nahejari haibadi phigum setle haraga aikhoibu phi yaudaba phangloidabani maramdi phigi yumgumba asida leiriba aikhoina thawai waduna nahejari maramdi madu lauthokbiba pamde adubu sigadaba oriba adu hingbana yosinanaba aikhoina phigum setpiba pami masida haibase masida leipaki hakchang haibase phigi yumgumba haibani abrahamna isaac jacob na phigi yumda makhoigi punsi leli adubu makhoigi miyeng phamdi hongba naidaba yumpham ishorna thaurang tobiba duda thambani bible na haibase phigi yumgumba leipaki yumse thugaidaba yaroi masina takpadi taibang panbagi oiba kalakpa mihoba mayam ase thadoknanaba thaurang tawduna layu haina haibani kariguma ishorna nahakpu khanghoudana kaurakpa taraba aduga nahakna nangi leijaba pumba thadokduna aina pigadaba lamsida lao haina hairagadi aikhoina adugumba matam aduda harauna hoi ai lakchari masi haiba ngamnanaba thaurang tawba tai bible sida inakhunba pakhang amasu jisugi matung injage haidona lakhi aduga mahaktu jisugi haiba matung inbadi jisugi matung inbadi ngamkhide mahak amuk mayum dahan kibani asumna taibang pana sida jisugi matung inbadi pamba adubu jisugi pautak tu taragadi makhoi sing adu ninghanna ki jisuna inakhunba nupa aduna nangi leijaba inakhunba nupa aduda nangi leijabadu lairaba singda yanthoku haibaduda mahak ninghanna ki aduna jisuna hairi inakhunbana sargada changbadagidi yetum manada ut amana litpana lai maramdi taibang panbagi lanthumgi kalakpana madu ngamdabani taibang pana sida akhona phangliba pumba ishorgi mapanani aduna ishorna ikhoibu kauthokpa matamdadi harauna pumnamak aikhoi prithibhi asida taibang pana sida thadoklampa tabani ireibaku thijaba haibadu asumna oifam thokpani matamduda sargada aikhoigi arepa yufam adu phanggadabani phiyumdi arepa natte yamna thuna thugaigadaba yumni haibase mase aikhoi ningsingba phai aduga amuk pada mari asida asigi manungda aikhoina nahejari hana hairi taibang pana sida aikhoina tansinjari ba lanthum asigi maramna aikhoigi nungda naheba amasu yauri awaba nungaitaba mayam amani sel pariba makai awaba su hengali lanthum yamliba makai nungaitaba nungaiba khudong chaba phangliba makai awaba su asum hengali awaba mayam aduna maram oiraga ikhoi miyoibagi leijariba lanthum adugi nungaiba haraubado aikhoina phangdabani khanduna yengsi hojiki matam asida sel paiba singna hakchang wahangdabagi maramna laina laithung kaya gi awaba khangi thainagi mi singnadi hakchang wahanduna humang tahanduna khongna sangna jatuna chananaba setnanaba damakta sel tananaba kanna honarami adubu hojiki matamdana doctor gi advice matungina khongna sangna chatlu gym da chatlu asumna sel ting thoktuna chaba thakpadu tumnanaba honari hanadi awaba thabak suduna humang tahanduna sel tananaba thainagi mising aduna asumna tawbani hakchang su makhoi adum pharami hojingna sel ting thoklaga
hakchang phananaba humang tananaba honari masini khenaribasi aduna aikhoigi phigi yum asida leiringai asida aikhoigi nungainanaba mayam ama leibasida aikhoina kanna nahebani aikhoina naherabasu taibangpanbagi oibasingse lauthoke thadoke haibasidi khande adubu hena sechinanaba natraga amukka hena phangnanaba aikhoina khallibani masigi kalakpa asina aikoi mafam asida asum leige haina asum matam chupagi ona hinglage haina taibangpan asida leirage haina khanbani taibangpan gi oiba nungaiba khudongjaba mayam asiga loinana jisubusu phi setpagum setke haina khalli masidi oithoktabani taibangpan babu kalakpana di prabhubu thijaba ireibakpu thijaba haiba singamloi aduna ahanba Peter pandub anigi pada 18 asi aroibo ina masi amutagi yengsi ahanba Peter pandub anigi pada 18 masida haibasi achan basa thawaigi mathakta lan suknaba hakchangi apaibadagi ngakthok jananaba mireibak machasing amasum lamlanba singumba nakhoibu aina nonjari masida haibasi isabu lamlanba gumna khallu mireibak machagumna khallu asumna haibani aduga thawaigi mathakta lan soknaba hakchangi apaibadagi chenthoku madudagi kanjanaba tawana hairi taibangpanbagi amasung hakchangi damak masi tauge adusu tauge ada adudasu chatke asum haina mayam ama khanbasina aikhoina ireibakbu thijagadaba adudi thihande apanba thohallibani taibangpan asida pukningbu chingsilliba apamba pohalliba mayam adudagi kanjanaba aikoi hotnaba tai kalakpa mihoba haibasidagi aikoi chenthoknanaba matam pumbada thaurang tawduna leisi maramdi aikoigi asengba arepa leifam aikoigi ireibak aduda changba phangnanaba idamakta taibangpanbagi apamba kalakpa kaya aikoina thadokpa tabani phigi yum haibase temporary ni aikhoise phigi yum ni haibase ningsingsi arepa yumpham aigi damak isorna sembiba asengba yumpham asengba lengdraba aigi ireibak ado thijananaba haujiktagi aikhoigi pukning wakhalbu thaurang tawjarasi tamina khraba wahi ase aikhoi mayamgi mathakta ibungona nahonana bor pinabiba oirasanu amen